Сергеевны, с вами Бачева. Наш шеф управления зовнішнім освітом в місті Павлограді в режимі онлайн, в реальному часі. Зараз я вам продемонструю шафу номер 9, яка знаходиться на площі Соборній. От ми бачимо картинку, схему, да, роботи. От я тут можу в ручному режимі войти і включити вікна освітлення в місті. Вот сейчас вы видите на светильничке. Мы с вами включили светильник. Далее. Сейчас пройдет опрос Google системы. Вот статистика. Видите, уже вышло, да, у нас тут вверху. Мы сейчас можем уже опять в ручном режиме выключить вымкнутое освещение вместе. Вот, начнем. Ну, примерно так працюю уже на деле. Система управления зовнішнім освітлением.